Salú. Everlis, nos a habri nos programa ku lokual ta trata reakshonnan relashoná ku e kaso Avestruz di señor, entre otro, Benny Sievinger. Pero nos tin un poko mas informe riba esaki, ya ku esaki tabata e news of the day. Topic of the day tabata e kaso aki, e sentensia. E ta un kaso ku a kuminsá na aña 2019 ku na luna di òktober ku a drenta hasi un inval na kas di Benny Sievinger, eks minister. I um, nos a komprendé ku AVP awe tabata tin un, un estilo di selebrashon, si mi por komprendé, na kas di partido i nos tin e reakshon di lider di partido, señor Mike Eman. Nos sa ku nos kolega ruman a wòrdu persiguí hopi aña largu i awe mi kier a duna un deklarashon un ratu personalmente pasobra Benny ta bin partijraad djaluna anochi pa den partijraad duna un splikashon di e sentensia, kiko e sentensia ta kontené, pero awe komo persona, komo amigo, komo ruman mi ke bisa ku nos ta sumamente contento cu un caso cu ora poni asina grandi awe ta keda disminui na puramente algo pa Ministerio Publico no keda cu nada na man. Pero si bo mira e cantidad di acusacionnan cu tabata tin y bo mira kico tin riba mesa na e momentonan aki e ta hopi obvio cu hopi cos a wordo inventa. Di parti di esnan ku a entregá e keho ku ta di parti di e partido mep, pasobra laga nos kòrda ku e kaso aki a kuminsá ku un denunsia di tres parlamentario di partido mep. Politikamente mi trabou komo politiko mi a haya un plakprentje i un tin di e hues. Pero ku e manera ku ta wòrdu bisa no por laga Ministerio Públiko kai 100% i ku ta buska un ticket ku mi a kumpra pa mi kasá ku e stichting a paga ku by the way mi a splik'é un ticket di un biahe ofisial no ta ku fakansi nos a bai ofisial mi a bai representá pais Aruba na Europa anto obra gobièrnu ta supos di paga e ticket pa mi kasá awo nan mi pone den Termino di rancho pa mi mes disidi di pag'é, awor nan ke kondená mi riba esei. Bo ta komprendé? Tabata reaccion di señor Mike de Me, Mike Eman. Eso sí. Mike Hallo. Eman como lider di partido AVP, den e caso aki, ora cu varios famia conoci y sostenedor di señor Sievinger tabata na cas di partido. Sí, aki nan a un estilo di um, celebra. Um, mi no sa si celebra, celebra ta e palabra correcto of uh, algo correcto pa hasi. Ainda falta um, bo por bisa um, na apela, que men ainda falta esaki y bo tin mas caminda pa cana, pero um, bo no ta completamente clean. A mi lo por bisa asina. Bo no ta full clean y, y um, pa bisa ok, um, na culpa mi di shen, di horta shen florin, pero a sali afó como horta 10, dus mi ta ok. Um, no ta mi pensamento. Um, pa mi ora ku bo ta clean y ta pa celebra ora ku bo ta completamente, bo sa, tur e acusacionnan ba sali clean, ba sali liber di tur. E ora ta un momento pa celebra. Yeah. Um, mi ta comprende su, su, su posicion si que ta bisa ku ya di cinco maybe um, dos of um, hasi esaki quizás pa Ministerio Público no perde cara. Um, pero Mi no ta kere, mester por tin algo. Men ta ley, hues a bin di afó. Dus ja, pero ban wak kiko lo ta e, e resultado. Mi no sa kon largo esaki ta dura ora ke bai hoger beroep. Sí, mi tampoco. Mi ta kere a base di e schedule, agenda di um, eh, corte. Eh, na lo fijo un fecha y obviamente abogadonan tin ku prepara tambe um, pa mustra di kon nan no ta di acuerdo ku e sentencia den e caso original. Sí. Mientras tanto, nos ta continua cu mas eh, bon eh, música a través di eh, XFM arriba Javierna. Nos dia 14 de april, comienzo de un fin de semana. Y nos está transmitiendo Papo Foro en estudio aquí na en calle principal, calle Betico Cruz, Aruba. Yeah. Long flights. Sam the car long flights. Como te get up in by. Tu temponan bon ta pasa to. so nos por keda kòrda riba dje. Wah, mi ta spera ku bo tairanan ta flat na kaminda pa airport i bo pèrdè bo pasport. I pa kolmo ku bo telefon ta low, bo internet ta slow i si bo por a bèl mes nunka kontestá bo call. Awoki bo ta stress, lo ta yama mi pa ex i no pa sèk. Mi ta spera ku bo first date E guy yega late i bon pa saka new potret Paso bo telefon tin space Kore ta bai ora bo wak bo cinema Mi ke bo plania un date pe anto bo no ni presenta I mi ta tipi guy pa desea bo malo Pero spera bo bira malo pa mi sali bin cuida bo I splica bo mi spera bo yabi auto sera den bo auto I ta mi number so bo sa fo'i bo cabes pa bini wak bo Mi spera bo yabi cas bo lage na bo mama I cerca mi tin cu drumi te bo mami kabi track. E cas ki no ta meunco, kono no ta meunco Foi dia ku bo a decidi ku bo lo bai I bo sa ku mi lo mes bo Aunke bo ke tempo, tempo pa bo siña anto lef bola Sa ke cas ki no ta mesco, e kono no ta mesco Foi dia ku bo a decidi ku bo lo bai I bo sa ku mi lo mes bo Aunke bo ke tempo, tempo pa bo siña anto lef bola Live bo life. Pero feelings pa mi lo no muri overnight. Awor ku bo no lo wak mi kos lo bay ta alright. Ta bo mente i kurason ta den un fight pero ta mi ta esun ku a sali perdi. Pa kere hende amo no ta sinti. Lo bo bisa ta mi mes ta esun ku a pompa ko. Pa na mi shen ma na bo net un tiki amor so. Love no ta supos di dai riba por shento pero di bo ba duna mi ku deskuento. Bes di bida bo ta siña den un banki skol sin keeper tur hende lo por hinka gol. E kas ki no ta meunko, kono no ta meunko Foi dia ku bo disidi ku bo lo bai I bo sa ku mi lo mes bo Ke bo ke tempo, tempo pa bo siña anto lef bula Sa ke kas ki no ta mesko, e kono no ta mesko Foi dia ku bo disidi ku bo lo bai I bo sa ku mi lo mes bo Ke bo ke tempo, tempo pa bo siña anto lef bo life. No ta paso nos no ta ku otro mas, ta nifiká ku nos mester odia otro. Anto no ta paso ami tin loke abo ke, bo tin ku bringa mi p'e. Ban live nos life. Palabranan berdad. Live bo life. Ritmo Real hunto ku Chris Trick. Ki kolega sabia. Asina mes, asina mes. Everlis, um, ayera, ayera tabata tin e candela na dump, sí. Ayera a banda di dump na Deltra. Un dia mas tabata tin eh, candela y naturalmente ora cu eh, dump mes a cera, obviamente e bisiñanan eh, tabata te kere contento, no completo, pasobra cu ainda ta pendiente kiko con lo bay sigui maneha e desperdicio den e area aki. Pero e tabata sigur algo den bon rumbo. Ora cu e bisiñanan a wak candela atrobe, esaki a trece bek e memorianan di tempo cu dump tabata constantemente eh, na candela. Nos a conversa cu un di e bisiñanan di e area, habitante di e area aki, cu toch tin algun eh, preocupacion pa loke ta trata e situacion di e landfill di Parkietenbos. Dus ke men anos ya no tin bos, nos no tin pulmon, nos no tin nada mas. E ko ki a pasa, nos a hasi mil bel pregunta, pero nos no ta haya nin kontestashon. I p'esei, manera ayera mes a tin kandela atrobe, bo ta haya bijvoorbeeld loke ta pasando aki tras. Hawon pa nos papia di algo otro, bo tin Ecotec. Mi ta kòrda tempu ku Ecotec tur hende bisa si, pasobra bo ta pro Ecotec. No, mi ta pro salud di hende, mi ta pro profesionalismo. Wak kon nan tog a make pa koe tur e sushinan. Mi no sa si e ta wòrdu hasi honderd prosent, pasobra mi no sa ku si tin bon kòntròl riba esei. Pero mi tin entendido ku Ecotec tambe a trese un un plan, dus un saneringsplan i e prijs ta hopi bon i e ta bai usa nos hendenan di Aruba i esaki ta bou kòntròle di ISO. Dus ke men pakiko Nos ku ta pueblo no por haya sa e kon aki. Pakiko nos mester tende ku ta buchi ku ken ku ta bai hasié? No. Señor Ministro, por fabor, ta nos salud. Bai Hulanda exigí mane Feyenoord a bisa laga nan hacié, nan tin e deber pa nos isla tambe yuda nos pasobra nos ta cay bao Reino Hulandes ainda. No cu mi ta gaba, mi ta bisa Hulanda pero jammer genoeg si nos no ta ta pone esaki. Awe nos ta bai sanera e lugar, tur e tur e gas cu tur e conan ta bai den lama ta caba y caba cu tur cos. Wij willen nos no ta acepta mas loke si minister no bin cu un bon plan nos no kier anto laga e para anto. Esei tabata palabranan di señora Vermeer, ku ta presidente di e área aki pa bastante aña i preokupá pa ku loke ku ta bai pasa ku e área di dump. Bon, nos tin 57 minuut pasando ora di 5 ora aki den studio nan. Everly, sei ta bira ora pa nos despidi. Tin ora di yega y tin ora di Di bai. bai, asina mes. Y la hora de irse ya llegó. Asina mes. Y ora di yega di nos colega Shark tambe ta llegando. Sí. Ya ven, nos El a llega tin ku- caba, nos- que de nos- trempan. Mi te quiere también ojista bajo loshi. Nos tin ku traha lugar pe. Asina e por continua ku e bon programacion di XFM. Bo pasa un bon fin di siman y nos ta desea bo tur cos bon den e fin di siman. No haci nada di mas. Y djaluna nos ta back pa exactamente 5 or di atardi den otro edicion di News Flash cu mi persona Mark Benson y Everly Strom. Buenas, buenas.